kiaj problemoj vi spertas? Miaj gepatroj laboras multe freŝtate, do ni povas havi la monon por universitato. Ili ne havas la tempon por helpi min per miaj studoj. Eble ni povas trovi alian studenton por vi studi kune. Kio estas? Ho, nenio. Diru al li ke vi ŝatas lin. Ne, mi ne povas fari tion. Ah, Mari, mi havas peton. Kiel mi povas helpi, sinjoro Al-Hashimi? Viaj ekzampojtoj estas bonegaj. Mi havas studenton en alia kurso kiu bezonas helpon. Vi ricevus stipendion. Ŝajnas bona. Dankon. Saluton, Mari! Sal, Fernando. Ĉu vi ne estas dinosauro hodiaŭ? Tio estas mia alia laborposteno. Ĉi tie mi nur estas tera maljuna Nando. Vi ne estas maljuna. Mi bezonas iom da terpomoj. Vi estas terpomo. Ne, vi estas la terpomo. Ne, vi estas la terpomo. Vi venkas min. Ah, jes. Nun, donu la terpomojn al mi. Certe. Nun, kie mi metis? Ah, saluton, junulino. Saluton, pardonu min. Ĉu vi loĝas proksime al ĉi tie? Ne? Mi aŭdis, ke eksterteranuloj estas en ĉi tiu urbo. Ĉu vi vidis ilin? Ne, mi ne vidis. Atentu kaj estu sendanĝera. Havu bonan tagon, fraŭlino. Thank you.